Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Affair basados en el libro. Pero si eres demasiada protectora de esta manera, no solo Juan no tendrá novio, tú tampoco tendrás novio, dijo mi padre con tono burlón. Y si no tienes novio, no te casarás y estarás con mamá y papá para siempre, hasta que seas mayor. Eso no puede ser bueno. Eso no puede ser bueno, te buscaré un novio. Mi mamá estuvo de acuerdo con papá antes de buscar una revista acerca de ella. ¿Quién es el mejor aquí? Aquí Tiger Woods. Es tan rico. Mamá, no tienes que unirme al plan de papá. No me gusta Tiger Woods. Tengamos a Mike Tyson. Vaya, no sabía que te gustara el boxeador. Cuidado, podría golpearte fuerte. Estarías muerta. Black. ¡Mamá! Todos rieron, crucé mis brazos alrededor de mi pecho e hice un puchero. Solo para que todos no se rían de mí, permitiré que Juan tenga novio. Lo anuncié fuertemente a todos. Miré a mi amiga que sonrió con toda su cara. Y para ser justos, yo también tendré novio. ¿Quién te querría? Mamá, hay mucha gente a la que le agrado. ¿Qué pasa con Frank? Él es rico y es hijo del amigo de papá. Mientras todos se reían, solo Juan Viva dejó de sonreír lentamente. Hundió el hombro y salió de la habitación. Disculpen, me voy a la cama. ¿Por qué duermes tan temprano? Pregunté, pero la mirada de sus ojos me miró de una manera extraña. Estaba desconcertada. ¿Estás bien? Estoy bien. La pequeña niña respondió abruptamente y salió. Nadie notó nada, pero me di cuenta de algo en la forma en que ella me miraba. Me levanté y me disculpé para ir al baño, pero en realidad quería verla. Llamé a la puerta y esperé. Le tomó casi un minuto completo, lo cual era mucho tiempo para una habitación tan pequeña. La puerta se abrió y vi a mi mejor amiga, Prada, y sonriendo: ¿Qué pasa? ¿Qué pasó contigo? ¿Qué pasó conmigo? Me miraste extraña. ¿Estás molesta por algo? ¿Hice algo mal? Me crucé de brazos y seguí presionándola. No, nada. ¿Estás imaginando cosas? Juan Viva se encogió de hombros. Crecí contigo. Puedo decir que no te sientes bien. De la misma manera que puedes saber cómo me siento. Cuéntame qué pasó. Rápido. La pequeña niña vaciló antes de rascarse la mejilla con timidez. No lo sé. Simplemente no me siento bien. ¿Estás enferma? Me acerqué a su frente. No estás sirviendo. No estoy físicamente enferma. Está aquí en mi pecho. No hay nada ahí dentro. No puedes sentir nada. Llegué a tocar su pecho casualmente. La pequeña niña golpeó mi mano y gruñó. Se harán más grandes cuando sea mayor. Estarán más llenas. ¿Tienes tanta confianza? ¡Shh! Si tienes novio y te casas, ahí te tocarán. Bajé la voz mientras imaginaba todo en mi cabeza. ¿Qué diablos estás pensando, Plek? Estoy hablando de mi pecho. Ella me interrumpió. Eso es cierto. Volví a pensar en el mismo tema. ¿Qué hay en tu pecho? Yo. Me siento sensible. ¿Por qué? No me gustó cuando dijiste que tendrías novio. Dijiste que saldrías con Frank. Ah, estoy celosa de ti. La pequeña niña siempre fue sencilla. Ella me miró y me dijo, como la forma en que estaba celosa de mí hoy. Salir con alguien. Nunca pensé en esto hasta que Juan Viva empezó a hablar de ello. Me sentía plena con mi familia. Me sentía amada por mi familia. Nunca pensé en el amor de chicas y chicos. No era necesario para mí. Pero era natural para mi edad tener a alguien. Si Juan viva y yo siguiéramos siendo tan unidas, ambas estaríamos solteras para siempre. Si Juan viva tuviera novio, ¿cómo sería? Se tomarán de la mano, se acurrucarán y se abrazarán. Él ayudaría en el autobús la ayudaría a cargar sus cosas. De repente sería tan débil. Me molestó solo pensar en ello. Estaría tan débil que ni siquiera podría sostener su propio bolso y caminaría de la mano. Oh, me sentí tan frustrada, pero bueno, no podríamos estar solteras por el resto de nuestra vida. Necesitaba entender esto. Me dije a mí misma, un día... Juan Viva me dijo que tenía que ir a la casa de su amiga para realizar una tarea. No volverás conmigo hoy. Tengo tarea que hacer. ¿Quién está en este grupo? Mis compañeros de clase. ¿Estás segura? ¿Con quién crees que iré? Miré a Juan Viva con sospecha, pero su mirada era muy genuina. Solo pude suspirar. Sí, ¿qué puedo decir si realmente vas con otra persona?